ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คกลับมาเจอกันอีกครับวันนี้ทดสอบมอเตอร์แอร์ตัวใหม่ด้วยตัวเก่ามันดังเสียงดังมากมันเก่าแล้ว10 ปีแล้วนะเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้ดูซิว่าจะมีเสียงเข้าไปในอะไรวะในวิดีโอเยอะเปล่าโอเคเดี๋ยวเราลงไปสำรวจกันต่อหาแองเจลิน่ากันต่อฮะ Oh, disgusting stench. น่ารังเกียจ That's gotta be the sewers. น่าจะเป็น Or ท่อ a ระบาย hole น้ำ that's being used as a sewer. หรือไม่ก็เคยใช้เป็นท่อระบายน้ำมาก่อนมันน่าขยะแขยงลงไปในท่อระบายน้ำเลยสิ่งสกปรกโกงทำไมไม่ยอมลง It's pitch black. มันมืดเกินไป I can't tell how deep it is, ไม่รู้ว่า but I think I have to go down there. Angelina's being held prisoner there somewhere. I know it. ฉันว่าจริงๆแล้วโดนจับอยู่ในนั้นแน่นอนไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนเรามีอะไรบ้างโยนไปได้ปะ There's just one single match in the มี box. อันเดียว I ought to think. ลงได้ปะ I need some light. ต้องการแสง Without a light, there's a good chance it'll be me who gets injured and needs rescuing. A higher chance than me finding and saving Angelina. ต้องการไฟฉายหรือไม่ก็แสงสว่าง There's just one single match in the box. ในฐานแล้วนะ I แต่ ought ไม่ to มีไฟ think ฉาย carefully about. ไฟฉายหรือเทียนไฟฉาย There's nothing in my room. แต่เขาไม่มีไฟฉายอยู่ You can't be ลงมาเจอ serious. สองคนนี้ He's fast asleep, like a baby. หลับเฉย My man. Wake up. ตื่น How? What? ผมหลับ Nah. It's about time. We want another room. The whole corridor stinks of sewage. Of course. ต้องการเปลี่ยนห้องครับเพราะว่าทั้งชั้นเนี่ยเหม็นน้ำเน่าที่เราเปิดออกมาเนี่ยเหม็นหมดเลยว่าเอานี้ไปเป็นไฟฉายได้ Huh. Lights up in 3 different colors. Oh man. I hate to buy this thing, but I need light, and I ผม need เกลียด it ที่จะ now. ซื้อสิ่งนี้แต่เราต้องการแสงอันนี้ก็บอกว่าจะเก็บ An ตังค์ excellent choice, sir. A tribute to your good taste. Just shut it. นี่ก็บอกว่าโอ้สายตาเลือกได้ดีมากครับอันนั้นนะเหมาะกับเทสของคุณเลยเงี้ย เราบอกเขาปุบปากเลย No. ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยกลับเข้าไปที่ห้อง The batteries fit, and I've got light. เขาใหญ่เหมือนกันนะไม่ว่าเล็ก It really is the sewers. Pretty ancient for sure. More than 100 years ๆน่า old. จะเก่ากว่า100 ปีมาแล้ว I can see water, ฉันเห็นน้ and there's some steps in the wall. ำแล้วก็มีขั้นบันไดมีที่เหยียบอยู่ข้างล่างโอ้ยฟ้าผ่าพอดีลงไปวันนี้โหลดด้วย Oh man, this is not an ไม่ใช่ inviting ที่ที่น่าจะ place. มาเยี่ยมเยียนเลยเลี้ยวซ้าย back the way to the right upward น่าจะไปปลูกข้างหน้านะ There's an iron ladder on the wall. มีบันไดเหล็กอ It ยู่ ought to be somewhere under the car park or thereabouts. น่าจะอยู่ใต้ที่จอดรถทุกอย่าง There's a metal cover at the top of the ladder. It's not gonna move an มัน inch. มีฝาเหล็กปิดอยู่เปิดไม่ได้มันหนักโอเค
ลี้ยวขวานี่อะไรไอรอนบาร์เหล็กก้านเหล็ก Hey, there's a metal bar on the wall. I'm taking it with me. You just never know. ไม่รู้ว่าเก็บไปก่อนแล้วไม่รู้จะทำอะไรได้บ้างแต่เก็บไว้ก่อนเดินต่อมาทางขวา What was that? เสียงอะไรอะแล้วก็ได้ยินเสียงอะไรอะกลับไปดูว่าทางซ้าย back to the way back the way ทางกลับไปอ่ะหลงทางกันเนี่ยทางขวาไม่มีประตู I don't exactly know what all these grates are for. Maybe they're here to stop all the big pieces of floats in. Or they're here to stop folks breaking into houses from the drains. น่าจะเป็นแบบว่ากั้นไว้ไม่ให้คนเข้าไปหรือให้ของชิ้นใหญ่ๆมันไหล I ผ่าน don't มา exactly know what all these grates are for. กั้นได้บ่ต้องหาอะไรมาขัดงัดได้ Seems to be holding. น่าจะอยู่จะมันเข้าไปเลยเดี๋ยวจะเอาไปสำรวจทางอื่นกันแบ็คเล็บไปทางซ้ายมีรูตรงนี้รูท่อน้ำทิ้งกัน หนู I hate rats. ฉันเกลียดหนู No way I'm putting my hand in there. ไม่มีทางจะแย่มือเข้าไปหรอกไปทางนี้ wooden beam ไม้ Huh. A piece of timber about 1.5 feet long. น่าจะเอาไปค้ำนะผมว่าน่าจะไปค้ำตรงนั้นไม่งั้นเราโดนทับแน่เข้าไปเก่าแล้วด้วยก็กลับไปทางเดิมฟอนต์เล็บโอ้โหวิ่งตัวใหญ่เริ่มเลยตัวเท่าแมวฟอนต์ไรท์เดินหลงทางเนี่ย Oh, that stinks. โอ้ยเหม็นไปถึงขวาวนมาทางเดิมวะเนี่ยขวา It stinks especially bad in this section. เหมือนวนเป็นวงกลมนะแบ็คไลท์แบ็คเลฟนี่ตรงนี้ที่พบเหล็กใช่ป่ะ entrance สอนที่ทางเข้ามาโอเค back way ฟอนต์เล็บฟอนต์เล็บเหมือนลำฟอนต์เล็บเดินเป็นวงกลมบ้างอ่ะแบ็คเล็บเล็บลองสับหลงทิศหลงทางไปเลย I've already just been here. เหมือนกับ I เดิน think เป็นว I've งกลม gone round in a circle. เหมือนกับเดินเป็นวงกลมฟอนต์เล็บแล้วมาปุ๊บเหมือนเดินเป็นวงกลมทางขวาแบ็คเล็บมาที่เดิมเนี่ยทางซ้ายทางขวาแบ็คไลท์โอเคแล้วเอานี้ค้ำไว้โอเค
หล่นลงมาทับเราตายแต่เรายังไม่ได้สำรวจไปทางโน้นจนสุดใช่ไหมเราไปก่อนดีกว่าเนาะทางขวาอันเนี้ยทางขวาอ๋อมนกลับไปที่เดิมฟอนไลท์ It stinks especially bad in this section. เซกชันนี้มันเหม็นสุดกลิ่นเหม็นสุดละมีเห็นขึ้นด้วย Now I'm in the same section of the tunnel I've just been in. ที่เดิม It stinks especially. ฟอนไลท์ It stinks มันเหมือนตรงนี้เป็นวงกลมอะแบ็คเล็บก็ back the way to the right เข้าไป A real dream. Angelina will be able to tell from 100 yards off that I'm coming to her rescue. มุดเข้าไป If Angelina is here, then she's definitely got to be on this side of the grate. น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละแต่แองเจลิน่ามาอยู่แถวเนี้ยเข้าไปทางซ้ายเหมือนเดิมเหมือนฉากเป็นเหมือนเดิมเจออะไรไม่รู้ท่อเจอท่อ A pipe which goes off downwards at an angle and hangs here. That's a piece of fabric. Could be from a blouse. มีรอยเลือดอ่ะเจอเศษผ้าน่าจะมาจากกระ And โป it รง doesn't look like it's been hanging all that long. I hope it's not Angelina's. But whose else could it be? หวังว่าไม่ใช่แองเจลิน่าเพราะมีรอยเลือดด้วย The pipe leads steeply downwards. I can't see where it ends. It's big enough to climb into. Now, is she เธอลง down ไปในนี้ there? หรือเปล่านะมันเป็น Angelina! ท่อที่ลาว Angelina! เทียบ Nothing. เป็นท่อที่ลงไปลึกลงไปอีกอะลงไปดูดิเราจะลงไปบ้าง I just hope that the pipe doesn't get any narrower down there, and that I can't find a way back outside. จะลงไปหวังว่าลงไม่ลึกแบบลงไม่แคบมากจะได้ Damn slippery, as though somebody had greased the pipe with. ไปดับแล้ว Damn. As if someone has put oil all over the มี pipe. ใครเอาน้ำมันมาทา The ที่ไป stupid soul key is cracked. I can't even see my hand in front of my face. Huh. I've still got the camera. The flash might help. ลงมาแล้วก็นั่นดับไปเลยมืดมากเหมือนมีใครเอาน้ำมันมาทาไว้ตรงท่อเพื่อเราลื่นตกลงมาเลยแล้วก็ไฟฉายพังว่ากล้องน่าจะมีแฟลชอยู่ลองแฟลชไปดูดิ That's. It feels like rough fabric, but much heavier. And it's very long. A hose. ท่อน้ำ Must ไม่ be ใช่ a hose. เขาเรียกอะไรอะสายฉีดสายยางอะนี่อะไรประตูอะ There's something like a metal door here. Some kind of handle. But the door won't open. เหมือนเป็นประตูเหล็กแต่ว่าเปิดไม่ได้ Damn. It won't work. I can't get the door open like that. นี่อะไรมืดเตอร์ A metal thing. ถัง A น้ bucket. There's. ำมีอะไรเมือก There's อยู่ข้างใน something slimy in it. Oil. Oil. Stale old oil. โอเอลนะ น้ำมันอยู่ข้างในถังน้ There's something very cold lying here. Metal. ำเหล็ก A pole or a tube. เป็นแท่งเหล็กยาวๆแล้วก็ท่อเหล็ก That's the soul key.
Or what's left of it. It shattered into lots of little ส่วนมา pieces. โซคีที่ซื้อมาแตก I'm afraid there's nothing I can do with that. นี่อะไรกัน What's that? Something soft. โคลดผ้า A cloth. กลัดเก็บผ้าดิเอาไปใส่ในออยล์ I've got it. แล้วจุดไฟ I'll dip the cloth in the oil. โอเคชุบเอาผ้าไปชุบน้ำมันแล้ว Okay, it's drenched in oil, just like my มือ hand. ด้วยแล้วมีก้านอะไร แท่งเหล็ก โอ้ยหยาบ It really is a tube. About 18 inches long and quite heavy. ยาวๆเราก็เอาผ้ามาพันกับแท่งเหล็ก The thick oil slowly running down the bar. But the cloth ought to hold. I've stuffed a corner into the opening of the tube. จากนั้นก็จุดไฟ I'll stick it here in the wall. ไว้พักไว้ I don't really want hot oil running over my fingers. กลัวว่าน้ำมันร้อนๆจะ Here มา we go. สุดท้าย My ไอ้ last match. ไม้ขีดอันสุดท้ายละโอเค Two huge metal tanks. Perhaps for fuel or oil. แล้วเมื่อกี้ไม่มีไฟเลย Could also be water tanks. เอาเล็ดทางออก Some kind of oversized tap. There's a connector for a hose on it. Even with the light on, it looks like a hose. มีสวิตช์บล็อกกล่องสวิตช์ A kind of switchboard with a handful of switches and fuses. A kind of switch. Even with the light on, it looks like a hose. No wonder I couldn't open the door in the dark. It's been blocked with a pole. And it's a sliding door. The metal rails on the wall and floor give that away. That would suggest that I'm in some kind of a bunker. บังเกอร์ประตูเปิด There are usually sliding doors in bunkers because you can still open them after an explosion. เมทัลบาร์มีแกเอา Of course, the door won't open with that there. I'll take it out of the way. มีแกเอาไม้ไปขั้นแล้วก็เปิดไม่ได้เอาออก A few loose wires are hanging out of the box. ลองเปิด The door isn't that easy to open. เปิดไม่ออก เอาเหล็กตรงนี้เอาท่อใส่เข้าไปได้ป่ะทำได้ป่ะ Huh. It seems to be normal water. มันเป็นน้ำธรรมดา I'm afraid there's nothing I can do with that. โซคีบังแล้ว No, I don't want to. ถ้าเปิดมาก็ท่วมทุกอย่าง ฉันไม่อยากให้มันท่วม น้ำมัน I don't need a bucket. เคเบิลนี่แหละตำรวจได้ตำรวจให้หมดกันอะไรได้บ้าง Looks as though they've been pulled out on purpose. เหมือนกับมีคนดึง I'll ออก stick them in again. เราลองเสียบเข้าไปเหมือนเดิมนี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค Perhaps I can open the door with that. ถ้าอยากเปิดได้ตรงนี้นะ So let's see. ลองดูสิ Oh, there's even a light switch. ลองกดดูสิปุ๊บ This one มา here เปิด must ไฟ be แล้ the ว switch for the door. The label makes it somewhat easier. You ประตู see, เปิดใช้ it works. โอเคไปเอากลับมาได้ปะประตูเปิดได้อะมาเนี่ย A ไปได้ปะ big, dark room and bars. I can hardly make anything out. คนอยู่ We've been expecting you, Darren. อ๋อใครอะ What is this? Who ใคร are แกเป็นใคร
หน้าปิดตา One day, you will be our guest. วันหนึ่ง What are you gonna do? What have you done with Angelina? แองเจลิน่าล่ะทำอะไรกับแองเจลิน่าดูเลือดมีคราบเลือดอ่ะ No. No! I'm going now. ฉันไปแล้ว By the way, escape is impossible. This is an old Second World War bunker. เวอร์วอลบัง There เกอ are ร์ meter-thick concrete walls, steel, and rock between you and freedom. โดนขังอยู่ในบังเกอร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองไม่มีทางที่แกจะหนีไปได้หรอก We'll come for you in a few days, จะ Dad. กลับมาอีก2-3 วัน I wish you a pleasant stay. หวังว่าคงอยู่ดีมีสุข Damn it! What do you want from me? Why did you have to use Angelina as bait? Why her? ใช้แองเจลิน่าทำไมต้องใช้แองเจลิน่าเป็นเหยื่อล่อเรามาที่นี่ด้วยมันก็เป็นเธอ I'm gonna หา find แก you. Ugh. A camping stove. Presumably I'm supposed to heat up my food with it. แคมปิ้งสโต๊ฟคือเตาแคมปิ้งเตาที่ใช้แคมปิ้งอะโต๊ะ A cheap camping table with a chair. I guess this is supposed to be the comfortable corner of my jail. There's plastic cutlery on the table. You can't do anything with it. Not even eat properly. ใช้งานเลยไม่ได้ขวด It น้ seems they don't want to let me go thirsty. Huh. That's about 3 gallons. If you need around half a gallon a day, that means they want to keep me waiting here for no more than 6 days. Great. ำมี3 แกลลอนถ้าคนเรากินแค่ครึ่งแกลลอนต่อวันแสดงว่ามันหวังว่ามันคาดหวังให้เราอยู่ที่นี่อย่างน้อย6 วัน A huge padlock. Quite old with a large keyhole. It's still very strong, even though it's old. I won't be able to break it open. I could use a welding torch right now. Or... เวลดิ้งช็อป Welding powder. It's a mixture of iron oxide and aluminum powder. That stuff burns at almost 4,500 degrees Fahrenheit and can easily melt iron. And iron oxide is in rust. There's enough of that here. สกรูไดเวอร์ไอ้อะไรวะไขควง Looks like a screwdriver. เอามาก่อนทำอะไรได้บ้างบอกว่า What's that doing here? มันบอกว่าเราสามารถน่าจะใช้ไอ้ที่ตัดเหล็กตัดได้นะพวกที่ช่างเชื่อมเขาใช้กันนะใช้ละลายเหล็กได้มีฐานอลูมิเนียม Looks like ready meals in aluminum trays. That's not the kind you'd get in the supermarket. Looks more like it's a to-go tray. อลูมิเนียม I'll just take one. เอามาดูดิทำอะไรได้บ้างมีอะไรอิกไนเตอร์ตัวจุดประ That's กาย one of ระ those เบิด things you can light gas with. The metal part is rubbed with a kind of flint and then makes sparks. หยิบมาไอ้ที่จุดอะแป๊กเอาไว้จุดเตาแก๊สอะแล้วก็เชนโซ่ A chain that's about 2 yards long. ยาวประมาณ2 หลามึงจะหยิบไปทั้งหมดทุกอย่าง มีนี่ด้วยอาหาร Tinned food, various soups, apricots, beans. อ่านกระป๋อง I don't intend to stay down here long enough to eat all this. ไม่มีอะไรเนี่ยนะเซลล็อกบาร์ The iron bars are covered in rust. I still can't move them. The iron bars, I still can't move. ถ้าเราใช้อันนี้ I'll leave it there. เพื่อจุดอันนี้แล้วใช้โซ่ดึงอะ
เอามาดูบ้านนี้ดิ It won't budge an inch. เปิดไม่ได้แสดงว่าใช้ของในนี้แหละแต่เราจะใช้อะไรDamn, the lock seems to be rusted up. I've got to find another way to open it. ใช้ที่เปิดไม่ได้ฮะมันบอกว่าเก่าแล้วมีเราจุดไฟตรงนี้เพื่อทำที่เชื่อมเหล็กระเบิดตูมตาย I shouldn't let the flame burn too long. Who knows how long the gas will last. ดูว่าแก๊สมีเยอะไหม If that would work, then there's no way they would have left the screwdriver lying here. ทำอะไรได้บ้างอลูมิเนียม Apart from the fact that I've seriously lost my appetite, I don't really fancy a picnic in this cozy. โซ่อะ I'd rather not. The sparkler will burn out really quickly. I have to do something else first. ต้องทำอย่างอื่นก่อนมันจะทำอะไรก่อนมีดกับอลูมิเนียม I'll carefully scrape the aluminum off with the knife. เอาอลูมิเนียมออกมา This จาก could take จาก a ไหน while. เราจะทำปัดแล้ว I've collected a small heap of aluminum powder on the pages from the fairy tale book. เอานี้ไปชุบแบบนี้อ่ะเอานี้ไปชุบแบบนี้ชุบแบบนี้โรย I'd better mix the aluminum powder with the rust powder before I put it in the lock. อ๋อต้องขูดเหล็กต้องมีเหล็กออกไซด์อะไรวะออกไซด์ของเหล็ก I hope I can get enough rust off here. เอาสนิมกับอลูมิเนียมมาผสมกันอ่ะให้กลายเป็นเครื่องจุดไฟอ่ะไปไกลเวอร์ชัด Okay, the rust powder's mixed with the aluminum powder. It's not the best welding powder ever, but it'll do for the lock. ใช้ได้แล้วมาชุบเฮ้ยดาวในอากาศเลยมันโรย That's ไว้ it. The welding powder's in the lock. Good. It's lit. I'll have to hurry up. It's not gonna burn forever. ทำแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้ Alright then. Real careful now. ระวังปังหลุดเก่งไว้เรา It's really evil stuff. The wicked thing is, it can burn without oxygen. That means you can't put it out with sand, for example. And if you pour water on it, the water is broken down by the heat, creating oxygen, or hydrogen, or oxyhydrogen, explosive gas. Everything explodes and superheated droplets fly everywhere. There's been some serious accidents. So it's not really something to try at home. But this was an emergency. ไม่ใช่ของที่จะมาทำเล่นที่บ้านนะครับ ใช้สำหรับจำเป็นเท่านั้น โอเค I'll put the light on first. เปิดไฟก่อน That was easy. ง่าย That's no ไม่รู้ว่ามัน idea คืออะไร what it is. It says here that it's a rubber dinghy with a built-in compressed air capsule. You pull the ripcord and the dinghy inflates within seconds. Sure.
It must have been the cutting edge of technology back then. ยางเหรอเรือยางอะ rubber dinghy Huh. A hose. Quite thick. The kind that firefighters use. ท่อน้ำแบบที่คนนั้นเขา ใช้กัน พวกนักดับเพลิงใช้กัน The metal locker must be about 50 years old, like most things here. I'm surprised that everything is kept so well. The thick walls probably keep things preserved. มีอะไร ล็อกเกอร์ There's a มี box. กล่อง อะไรวะเนี่ย Hmm. สายเคเบิล These are cables with igniters. น่า Presumably จะ for เป็นไดนาไม dynamite. ต์น่าจะ I'll เป็นได take นา one ไม of ต์ the cables with me. I don't need any more cable. เลือด Oh crap. I know I'm gonna regret ต้อง this. เสียใจมาก ต้องเปิดดูดิ Oh my โอ้ Angelina's pursuer, Reginald แล้วกินบอ Boris. ริสตาย He's been stabbed to death. โดนแทงตายบางที Perhaps I'll find some clues to what happened to Angelina. บางทีเราจะเจอสิ่งที่บอกว่าเจน่าอยู่ไหนก็ได้ Ah! ยังไม่ตายเหรอ Don't let it happen. You have to เราต้องคุณ Stop ต้องหยุดความชั่ว อย่าให้มันเกิ evil. ดขึ้น God damn it! This can't be for real. ไม่ต้อง This can't be for real. ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงโอ้ย What the hell is that in his breast pocket? Oh, gee, looting a corpse. Just what I needed. But if it helps มี Angelina, ของอยู่ในกระเป๋าอะกระเป๋าเสื้อต้องหยิบอะกลัวก็กลัว okay, I've just gotta do it. จดหมายอะ Sounds like a Glon. poem, เหมือนกับบทกลอน but this is just half of it. ครึ่งหนึ่ง The paper's torn. Days be Kadang done, Gordon's son, hanging long and grow, the light end in sight. I've no idea what that means, but I'll take the paper. ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรแต่ต้องเอามาก่อน And there's something มี else. อีกมีของอีก อะไรอะเทปกาว Insulation tape. insulation tape That's it. ไม่มีอะไรละ Luckily, there's nothing else here. ล็อก What เกอร์ have ที่ we เป็นอะไร got here? Whoa, a stick of dynamite. มีไดนาไมต์ Does 50-year-old dynamite still work? Or does it work too well and explode in my hands? มีไดนาไมต์ด้วยยังไงก็ต้องเอามาก่อนกลัวมันจะระเบิดใส่มือมันเก่าแล้ว Right then. I'll leave the other stick here for now. I don't want to push my luck. ประมาณเดียวพอ Good. There's another stick of dynamite. Just in case the first one isn't enough. คอมเพรสเซอร์ The cylinder of compressed air would have been refilled using this compressor. It's seen better days, but it's not fit for the junkyard just yet. The cylinder of compressed... จังขยะ The people who were living in this bunker seem to have left half of the things behind. There are bottles, boards, crates, pipe fittings, cardboard boxes, all kinds of things. Boards, a broken lamp, and an old-fashioned Old-fashioned detonating เครื่องจุด device. ระเบิดแบบโบราณ It's for detonating explosives, like the ones they used to use in quarries and mines. You turn the crank handle to build up an electric charge. When you press the button, it fires an igniter cap at the end of the wire.
เครื่องจุดระเบิด I'll แบบที่ have ใช้ to ในไม้ position the stick of dynamite and attach the fuse cable first. เอาระเบิดไปติดประตู Absolutely no way. These kind of doors are specifically built to withstand explosions. It would be useless. น่าจะใช้งานไม่ได้เพราะว่า มีแฮชเนี่ย A pressure hatch like the ระเบิด ones you see ป in ระตูได้ประ submarine ตูมันกัน movies. ระเบิดเนี่ยมันเป็น Looks บังเกอ old ร์ but isn't rusty yet. เปิดได้แบบนั้นต้องระเบิดแฮชเนี่ย Let's see. เปิดได้แล้วมีอะไรข้างในกล่องเลือดเนี่ยกล่องเลือดทำไม There's not much to see. Oh, it smells like stagnant water and rust. This could be some kind of water storage or tank or something. เป็นที่เก็บน้ำหรืออะไรสักอย่างมีอะไรตำรวจไหมรีเวอร์ไอ้การอะไรวะเขาเรียกอะไร The metal door closed behind me when the guy pulled one of these levers. Let's see. เอาสักอันดิ Nothing's happening. But it must be possible to open the door with this lever. I'll keep trying. ลองเปิดดู สามแล้ว Aha. I don't see any reason to close the door. I'll leave it open so there's a way for me to get back. ประตูเปิดแล้วกล่องเลยนะ An old box. ดู Let's ที่มีอะไร see. บ้างกล่องเปล่า Magnesium flares. แมกนีเซียมแฟล I'll ร์ take them. เอาไว้พวกแฟลชสีแดงๆ ไว้โยนในความมืดในหนังอะเห็นปะกล่อง The crate looks pretty rickety. Won't be long before it falls apart. Can't see nothing of interest. ไม่มีอะไรน่าสนใจลองไปดูในแฮชอะเซฟก่อนดีกว่านะลงไปแล้วกดไปแล้วลงไปดูซิในแฮชนี่มีอะไรวอเตอร์มีน้ำมีสนิม What a มีน้ disgusting brew. ำมีถุงมือ There's a pair of gloves and a wrench. I'll take them both with me. ถุงมือแล้วก็ไอ้อะไรวะไข่ควงอะไรวะ These pieces broke off the concrete girder. A concrete girder. It's almost directly above the hatch. Hopefully the floor up there doesn't cave in when I walk on it, but I think it'll support me even without the girder. น่า Hopefully จะไม่พังลงมานะ the wall here seems to have been repaired for whatever reason. มีรอยซ่อมแซมกำแพงเพื่ออะไรสักอย่างอะไรมีแฮชอีกอัน A hatch. It leads back downwards, but that could be my way to freedom. การจมูกเปิดไม่ออก It's not moving. The hatch is very rusty, probably because of the water down here. น่าจะสนิมขึ้นเพราะว่ามีน้ It's not moving. ำประตูนี้เปิดไม่ได้ The door is bolted from outside. It's a huge armored door. I can't break something like this open. I'll have to look for another way. น่าจะต้องลงเอาไดนาไมต์ไประเบิดตรงนี้ให้มันพังแอนออกมานะผมว่า You know,
Sometimes the only thing that helps is brute force. บางครั้งสิ่งที่ช่วยก็เกินใช้กำลัง Okay. Very carefully. เดินสาย As ทั้งหมด soon เลย as electricity flows through the wire, the igniter caps fire, exploding the stick of dynamite. Hopefully that's enough to blast the hatch open. อาจจะพอที่จะเปิด แต่ต้องเอาอ่าไฟฟ้าเข้ามา Alright. I'll wrap the ends of the two wires around the contacts. โอเคเซฟก่อนไหมระเบิดเล่นกับระเบิดเล่นอะไรนะเซฟ The wires connected to the stick of dynamite in the detonator. ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว Everything's ready เตรียม for ตัว the ระเบิด explosion. You know what? I've always wanted to do this. ฉันอยากทำแบบนี้มาตลอดเลยเดินไปไหนเปิดไปเนี่ยไม่เปิด Damn! There's hardly a scratch on it. ไม่มีรอย It's เลย ripped the handle clean off, ฉันต้อง but most of the energy from the explosion is just dissipated. แล้วก็ไอ้แฮนเดิลไอ้ที่จับอะก็กระเด็นออกมาด้วย The power of the explosion is just dissipated like a little firecracker you light in your hand. I'll have to find another way to open the hatch. ต้องหาทางอื่นในการเปิดนะเอาโซ่ดึงไม่ได้คอนกรีตนี่แหละต้องมีอะไรสักอย่างต้องหาทางเปิดทางอื่นใช้แรงดันน้ำมันมีท่อน้ำอ่ะI guess it's been lying around here for years. It probably won't last much longer. ต้องใช้แรงดันน้ำเลยเพราะว่าประตูนี้ก็เปิดให้เรากลับมาประตูนี้ก็เปิดให้เรากลับมาปึ๊บแต่ว่า That wouldn't get me anywhere. The hose would only just reach beyond the cell. What am I gonna achieve with that? ทำได้เราท่อน้ำเนี่ยต่อกัน A fire hose with มึงมา not exactly light. The metal connectors at both ends are heavy หนักด้วย enough ตรง on เหล็ their ก own. ตรงเหล็กตรงปลายเนี่ยหนูวิ่งแล้วไม่ใช่เอามาต่อกัน I've joined the two short hoses. ได้เมื่อกี้คลิกตรงนี้มันดันไปเดินมาเฉย Better not now. ไม่ใช่ตอนนี้เราต้อง I wonder why there's a jail in this bunker. Who'd they want to lock up here? สงสัยว่าทำไมต้องมีกรงในนี้ด้วยขังใครไว้เหรอเราใช้อันนี้ไงใช้เรือได้ใช้อันนี้ไม่ได้ถุงมือดึงขึ้นมาใช้เรือตรงนี้กับคานบีมไม่ได้โซ่กับเรือโซ่ทำไม There กับ are เรือ metal loops on the rubber dinghy. I'll hook the chain onto it. เอามาอันนี้มาพันนึงทำไมวะใช้กับมันดีฮะ Better not now. คือตอนนี้แสดงว่าต้องใช้ทีหลังท่อน้ำอ่ะ
ท่านั้นทำอะไรได้ Air compressor The cylinder of compressed air would have been refilled. The door is bolted from outside. It's a huge armored door. I can't break something like this open. I'll have to look for another way. Hopefully the second stick is as sound as the first one. ต้องลองดูอีกที That was the last stick it done. อันสุดท้ายแล้วด้วย The first explosion has hardly scratched the hatch. A second one's not gonna do much more. อันแรกมันได้นิดอะไรว่าทำได้แค่นิดหน่อยที่สองไม่น่าจะทำได้เยอะ อันแรกแค่ระเบิดนิดเดี I ยว hope that works. อันนี้มันจะดี เอามันติดแขนนี่แม่ง ให้มันพังลงมาทับอ่ะสายอ่ะสายพวกหยิบ Another fuse cable. ลงไป Okay. Very carefully. มันเป็นแบบคานนะต้องระเบิดคานลงมาให้คานมันลงมาทับอันนี้เปิดออกผมว่ามันทับแล้วมันก็ไม่เปิดออกเราต้องใช้นี่เป่าลมเข้าไปหรือไม่ก็ใส่น้ำเข้าไปเราอะ The dynamite should blast the concrete girder from the ceiling once and for all. ต้องระวัง I'll have to connect the dynamite to a fuse. I'll have to connect the dynamite. ต้องต่ออันนี้มาก่อน I'll wrap the end of the two wires around the contacts again. ปึ๊บแล้วก็กด Then let's try Long again. look. This time Yeah, it yeah. has to work. หวังว่ามันคงจะทำงานได้ปึ๊บปัง ลงมาดูดิเปิดแล้วแต่ว่า I can't move it. It's too heavy. ฝาแหดพังแล้ว Sure enough, it's penetrated the hatch. There's some kind of pipe down there. It leads Okay. downwards. It would be big enough for me, but I can't see where it leads. ไม่รู้ว่า And จะ I ลง can't ไหน squeeze past the piece of concrete. มุดเข้าไปไม่ได้ด้วยเพราะว่าขดขีดนี่มันบังอยู่แล้วก็เอาเรือมาลองเรือมาลองโบกเรือไว้แล้วไงต่อเอาไว้แล้วน้ำมาใส่ในนี้อ่ะ Better not now. น่าจะไม่ใช่ตอนนี้น้ำให้น้ำมันขึ้นมานิดเดียวเองเห็นไหม Better not now. Better not now ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่าต้องทำอะไรทุกอย่างก่อน The cylinder of compressed air. ปลูกนี่กับนี่แล้ว This damn beam is blocking my way. The boat is attached to the chain, which is wrapped around the piece of concrete. That might work. น่าจะทำงานได้นะ And up it goes. เพราะว่าเปิดได้ใช่ไหมเรือมันเป็นประเภทสูบลมอัตโนมัติเราก็เรียกว่าต้องใส่น้ำใส่อะไรมาในนี้โอเคลงได้แล้ว
ท่อน้ำทิ้งก็มีทางเดินตรงนี้นะแต่ว่าให้อยู่สูงเกินไปอ่ะ Damn. Up there's the way out. But there's no ladder here. ไม่มี I'm guessing that the room up there is the one behind the steel door. But I can't get at the grate. น่าจะมีห้อง แต่ว่าไปขึ้นไปไม่ได้ Somehow I gotta get up. ก็เอาน้ำมาใส่สิครับคุณพี่ Alright then. I'll put the end in the opening. Okay. ใส่น้ำแล้ว It's just long enough. พอดี There's still some live electrical wires in the pipe. I'll have to change that first. Otherwise, flooding the place is gonna be dangerous. อะไรนะ There's still some live electrical wires in the pipe. I'll have to change that first. Otherwise, flooding the place is gonna be dangerous. มีสายไฟในท่อต้อง I wonder why there's a jail in this bunk. ไม่งั้นว่ายน้ำก็คงจะลำบากน่ากลัวอันตราย สายไฟตรงไหนวะพูดว่าอะไรวะ ถ้าปีนได้เกียรตินะ I wonder why there's a jail. คลิกไปโดน There's still some live electrical wires in the pipe. I'll have to change that first. Otherwise, flooding the place is gonna be dangerous. The door is open and the light is on. There's nothing else I can do here. There's nothing else I can do.มีสายอะไรนะฟังไม่ทันนะ There's still some live electrical wires in the pipe. I'll have to change that first. Otherwise, flooding the place is gonna be dangerous. อ๋อมันมี The door is. There's nothing else I can. ถ้าเกิดเราปล่อยน้ำไปนี่อาจจะอันตรายได้เพราะมี I wonder กระแส why ไฟ there's a ฟ้า jail. วิ่งอยู่อะกระแสไฟฟ้าวิ่งอยู่ I don't need any more cable. The cylinder of compressed air would. ไลท์สวิตช์ I'll put the light on first. The boat has lifted the. The concrete beam has broken off a piece of the wall here, and a few wires are sticking out. I think they're live. น่าจะมีกระแสไฟฟ้าอยู่คิดว่า No way. The gloves are such poor quality that I'd rather do without. ตัวนี้ไม่พัน Stripping the wires is a good idea. Holding on to the ladder at the same time is too. But doing both at the same time is pretty difficult. โดยพันสายโดยสายมันขึ้นมาข้างบนอ่ะ ไหนสายวะ
ไม่มีเลยบนนี้ บอกว่าทำพร้อมกันก็อันตราย I'll wrap the gloves with insulating tape. ใช้ พันนี่เราไปครอบ อย่างนั้นหรือ It'd be best to bend the electric wires out of the pipe and into the tank room. โอเค ใส่ถุงมือที่พันกับไอ้นั่นแล้วก็ Oh, get out of here. เอาสายขึ้นไปอยู่ข้างบนครับ All right, that's that. เรียบร้อย เสร็จก็ขึ้นไป ถ้าเป็นภาคก่อนคงตายไปแล้วแหละ เปิดน้ All right then, let's flood the pipe. ำทำเป็นน้ำท่วมท่วมต่อมาในเวลาต่อมา เสร็จ That should be enough. ปึ๊บน้ำท่วมท่อแล้ว ทำอะไรได้บ้าง ลงไปดูดิ ดำน้ำไม่ได้มีไอน้ำมาเนี่ย หมอกขึ้นเต็มเลย หนาวแทนด้วยเฮ้ยมาจากนี่ใช้ของไม่ได้อยู่ดี ใช้แต่ควง It won't work with that. ตรงไหนเอาอยู่ข้างหน้า อ้าว ตาย จมน้ำแล้วทำไมมือไม่เกาะไว้ล่ะครับพี่ครับ เอามือเกาะไว้สิครับออโตเมติกเซฟดีที่มีออโตเมติกเซฟให้เรานะ ไม่เหมือนภาคที่แล้ว แต่ภาคที่แล้วก็มีแบบเนี้ยแบบต้องเลือกให้ถูกอันไม่งั้นตาย บุ้งก็เอามือเกาะไว้ดิไม่ก็หายใจ It's working. เปิดได้แล้ว Going, keep going. keep going Just one more. Oh, that's it. เฮ้ยหนีออกไม่ได้ Just in time. ตัดเวลาพอดี โอเค1 ชั่วโมงพอดีงานวันนี้ต่อกันต่อพรุ่งนี้ เหลือเวลาอีก2 วันจบไหมเนี่ย ใช่ไหมวันที่19ไอ้นี่ออกไงอะไรวะ The Last of Us ภาค 2ก็ต้องไปเล่น Last of Us แล้วจะถ่ายทอดสดด้วย จะคุยด้วย มีคนบ่นว่าเล่นเกมเงียบๆแล้วดูไม่รู้เรื่อง โอเค เดี๋ยวจะพยายามเล่นนี้ให้จบนะ